Many kilometers since we were here 10 months ago. Od tego czasu, gdy byliśmy tu po raz ostatni, 10 miesięcy temu, byliśmy też w wielu miejscach. And we came a long ways to be here. I przejechaliśmy długą drogę, żeby być tutaj. And I thank you for coming whatever kilometers you had to drive. I ja jestem wdzięczny, że wy też tutaj jesteście, bez względu na to, jakie przeszkody musieliście przebyć po drodze, żeby tu być. But we had a beautiful time in Katowice. Mieliśmy też wspaniały, naprawdę wspaniały czas w Katowicach. For young people and old people alike. Zarówno dla młodych, jak i dla starszych ludzi. For the drug addicts, the alcoholics. Dla tych, którzy są uzależnieni od narkotyków, od alkoholu. Work amongst the street people. Dla tych, którzy pracują z ludźmi na ulicach. Preach at prayer meetings. Zwiastują im Ewangelię. Visited the sick in the hospital. Odwiedzają chorych w szpitalach. And we had a very special meeting on Monday. This last Monday, a very special meeting with the president of Katowice. I w ostatni poniedziałek mieliśmy też bardzo szczególne spotkanie z prezydentem miasta Katowice. 45 minutes we were in his office. Przez 45 minut pozwolono nam być w jego biurze. What a beautiful time we had with this brother. Jaki wspaniały czas mieliśmy tam z tym bratem. I arranged that from Canada 2 months ago. Ja to zaaranżowałem, będąc jeszcze w Kanadzie 2 miesiące temu. I thought he needs to hear the gospel too. Ja po prostu zdecydowałem, że ten człowiek musi również usłyszeć Ewangelię. So our president in Canada sent greetings to the president of Katowice. Zabrałem ze sobą pozdrowienia od prezydenta naszego miasta w Kanadzie dla prezydenta miasta Katowice. And we brought him some gifts from Canada to Katowice. Również przywieźliśmy mu takie podarunki z Kanady do Katowic. And the president of Katowice gave me presents to give to my president in Canada. I prezydent miasta Katowic również przekazał mi podarunki, które mam przekazać prezydentowi mojego miasta w Kanadzie. Let's start the gospel from the top down, you know. Tak więc powinniśmy głosić Ewangelię od góry w dół. And we thank God for that meeting. Really, it was beautiful. I jesteśmy Bogu wdzięczni za to spotkanie. To było naprawdę, to była dobra rzecz. And it was our prayer in our hearts. I była też taka modlitwa w naszych sercach. To be back with you here in Poland. I takie pragnienie, żeby być z wami z powrotem tutaj w Polsce. People did ask me in Canada. Ludzie zadawali mi pytania w Kanadzie. Why are you going back to Canada, from Canada to Poland? No ale dlaczego ty wracasz z Kanady do Polski? I didn't tell them because I have lots of money. Ja oczywiście nie mogłem odpowiedzieć, dlatego że mam mnóstwo pieniędzy. But God put something in my heart. Ale dlatego, że Bóg to włożył w moje serce. To co? About 2 years ago. Około 2 lat temu. To go to Poland again. Żeby znowu przyjechać do Polski. I've been here now, I believe, 14 times. 14 times in Poland. Ja byłem 14 razy w Polsce. Through many of your cities. W różnych miastach. But somehow I felt to come back to Wałbrzych. Ale w jakiś dziwny sposób czułem, że mam wrócić tutaj do Wałbrzycha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. The good meetings that we had. Dobre spotkania, które mieliśmy. The love you showed when we were here. Miłość, którą nam okazywaliście, gdy byliśmy tutaj. And the response to the gospel. I wasza odpowiedź na Ewangelię, którą słyszeliście. Pushed my heart back To wszystko pchnęło moje serce z powrotem tutaj do Polski. And I thank God that we have the opportunity to be a witness in this area. I dziękuję Bogu, że mam ten przywilej bycia świadkiem tutaj w tej okolicy. I pray that you will pray. Ja modlę się, żebyście wy się modlili. And that you will come. Ja go on. To the services. Żebyście przychodzili na spotkania, na nabożeństwa. Like I said, we came a long ways to be here. Tak jak powiedziałem to na początku, czasami przebywamy długą drogę, żeby tu być. And most of your cars have 4 wheels. A większość waszych samochodów ma przecież 4 koła. You just have to turn it the right way. I musicie tylko skręcić w odpowiednią ulicę, w odpowiednią stronę. To come to this beautiful place. Żeby przyjechać na to wspaniałe When miejsce. God gives revival, kiedy Bóg daje przebudzenie, no distance is too far. To nic nie jest zbyt trudne. Żadna odległość nie jest zbyt wielka. We experienced that many times in different countries. I mogliśmy tego doświadczyć wielokrotnie w wielu krajach. And God is the same right here. I Bóg jest taki sam tutaj.
And He knows your heart and He knows my heart. On zna wasze serca i zna moje serce. This is His church, To jest Jego Kościół. not a man's church, To nie jest Kościół człowieka. not Methodist or Pentecostal. To nie jest Kościół metodystów, zielonoświątkowców. I preached in the Baptist church Sunday morning. Ja w niedzielę zwiastowałam w kościele baptystów. God loves the Baptists just as He loves you. Bóg tak samo kocha baptystów, jak kocha was. And we had a great time together. I mieliśmy wspaniały czas razem. I gave 2 altar calls in the Baptist church. You gave two? Twice for people to come forward. Ja 2 razy wzywałem ludzi, żeby wychodzili na środek. The first one was for sinners. Pierwsze nawołanie było dla seniorów. We prayed that people would accept Christ as their Savior. Modliliśmy się, żeby ci ludzie przyjmowali Chrystusa jako swojego Zbawiciela. And then we asked that the sick come forward to be prayed A for. później the first was for seniors. No, sinners. Sinners, przepraszam, źle przetłumaczyłam. Pierwsze było dla grzeszników, żeby przyszli i przyjęli Jezusa. Drugie było dla chorych. And God answers prayer. I Bóg odpowiadał na te modlitwy. I'll have to tell you this secret. I muszę wam zdradzić pewien sekret. The pastor's sister was in the service last night, no, the night before, on Tuesday in Katowice. The sister of the pastor was in our Pentecostal service on Tuesday The night. sister of the pastor from Wałbrzych? No. No. Siostra pastora z Katowic była we wtorek wieczorem Because she liked the way we preached on Sunday morning. na nabożeństwie, ponieważ podobało jej się, jak żeśmy zwiastowali w niedzielę. And you know what she said? I wiecie, co powiedziała? I think I need to go to the Pentecostal church now. Teraz myślę, że już będę musiała chodzić do tego zielonoświątkowego And kościoła. she said, my brother may come that way too. My brother. She said, Że that her brother made... no. She said, my brother may come over there too. I mi powiedziała jeszcze, mój brat może też będzie chodził. Just because we preached fire of the Holy Ponieważ Ghost. my, żeśmy zwiastowali w ogniu Ducha Świętego. They said, that's what we need. To jest to, czego potrzebujemy. And we want to do our very best with the help of God I musimy robić co w naszej mocy, z pomocą to Bożą oczywiście, proclaim the truth that's in this book. aby zwiastować tą prawdę, która jest zawarta w tej księdze. It's for the whole world Jest pełna słowa and for every denomination. dla każdej denominacji. So tonight I'd like to talk to you about my best friend. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o moim najlepszym przyjacielu. I met a very good friend years ago. Wiele lat temu spotkałem mojego najlepszego But przyjaciela. before I talk about him, I need to tell you about a young person. Ale zanim będę wam o nim opowiadał, powiem wam o young person. It's warm in here. O pewnej młodej osobie. It's not that I want to show you my shirt. To nie dlatego, że chcę wam pokazać, jaką mam koszulkę pod spodem, tylko jest tak ciepło. Because somebody bought me a shirt in Katowice. Bo ktoś mi podarował taką koszulkę w Katowicach, nie chcę się chwalić. Maybe they didn't like the Canadian shirt, I don't know. Może się nie będzie podobała. But it's because it's warm in here, you To know. dlaczego, że macie tu ciepło. I hope your new church has air conditioning. Mam nadzieję, że w nowym kościele będziecie mieli klimatyzację. Come on! Yes. Everybody in this world is seeking for joy and peace. Wszyscy w tym świecie szukają radości i pokoju. No matter what country you go to, Bez względu na to, do jakiego kraju pojedziesz. people are searching for peace, for joy, for happiness. Ludzie szukają radości, pokoju i szczęścia. There's a battle within their inside, Wewnątrz nich toczy się walka. searching for the answer. Szukają różnych odpowiedzi. And a young man had very many problems. I pewien młody człowiek miał wiele problemów. He was like there was a war within inside, you know. Wewnątrz niego toczyła się wojna. So he tried alcohol, Więc zaczął próbować alkoholu. he tried drugs, Zaczął sięgać po he narkotyki. tried the kinos, the movies, Szukał ucieczki w kinie, w filmach. and his friends gave him many advices how to find peace. Jego przyjaciele udzielali mu różnych rad, w jaki sposób ma znaleźć pokój. He even went to his doctor. On nawet odwiedził swojego lekarza. He said, "Doctor, there's something wrong. I need you to give X-rays." I powiedział mu, panie doktorze, coś jest ze mną nie tak, pan powinien prześwietlić moje ciało. I'm just a miserable, no good person. Ja jestem bardzo żałosną osobą, nie jestem dobrym człowiekiem. He even went to a psychiatrist.
On poszedł nawet do psychiatry. So can you help me because I'm a confused young man? Czy mógłbyś mi pomóc, bo jestem takim człowiekiem na rozdrożu. Psychiatrist said, yes, I have the answer. I ten psychiatra powiedział mu, tak, ja mam odpowiedź. He said, the psychiatrist said, I went to a circus last night. On powiedział, wiesz co, ja wczoraj wieczorem byłam w cyrku. How many of you know what a circus is? Ilu z was wie, co to jest cyrk? Oh, Poland has circus. Good. O, Polska ma cyrk, dobrze. And you find people there with a big yellow nose. I można tam oglądać ludzi, którzy mają takie duże, Big żółte clothes, red, yellow, green. nosy, kolorowe ubrania. And they do all kinds of action I oni różne takie rzeczy wyczyniają to tam, make the people laugh. żeby ludzie się śmiali. And yes, no problem, you can laugh. I nie ma problemu, możesz się śmiać. And so the psychiatrist said to him, I ten psychiatra powiedział mu, you need to go to the circus powinieneś pójść do cyrku and just laugh the way this man acts, you know. i możesz się wtedy śmiać, radować się. You'll probably lose the voice, you're going to laugh so much. Możesz tak się śmiać, że możesz stracić od tego głos. And you know what the young man had to say? I wiecie, co powiedział ten młody człowiek? He said the circus clown last night in the tent, in exhibition. The young man that you saw with the fancy clothes Yeah. was me. Wiesz co, ten człowiek, ten klaun w tych śmiesznych ciuchach, który próbował ludzi rozśmieszyć, to byłem ja. He said, that's my job. To jest moja praca, to jest mój zawód. That's my income. Z tego mam przychód. But that's just a shell. Ale to jest taka skorupa But inside I'm empty. zewnętrzna, bo I'm w środku confused. jestem pusty, have jestem no zagubiony, nie mam No nadziei, future. nie mam przyszłości. Yes, that funny man out there, that was me. I ten śmieszny człowiek, którego widziałeś, to byłem ja. And many people are like that in Poland. Jest wielu ludzi podobnych do tego klauna tutaj w Polsce, w Wałbrzychu, They're searching for something that is real, którzy szukają czegoś, co jest prawdziwe, like this young man. tak jak ten młody człowiek. And I want to tell you tonight I chcę wam dzisiaj powiedzieć, that my friend that I'm going to talk about że mój przyjaciel, o którym będę wam opowiadał, has your answer, my answer. on zna odpowiedzi na twoje pytania i na Now, I moje. gave my jacket away, but my glasses are in there, brother. In my pocket right here. Oh. Now I use these just once in a while. Ja od czasu do czasu muszę z tego But skorzystać. I guess as you get older, that happens. Ale jak się starzejesz, to może ci się przytrafić. I've only been using them for about 2 years. Ja, you haven't used? No, only 2 years I've used them. Ja od 2 lat dopiero ich używam. But they tell me I'm getting older next month. Ale mówią mi, że się zestarzeję już za miesiąc. I hate to tell you, but I'm getting older. Przykro mi jest to wam mówić, no ale niestety ja się starzeję, tak się I'm dzieje. going to be 76. Będę miał 76 lat. So I think I'm allowed to wear glasses, right? Tak więc myślę, że pozwolicie mi na to, żebym nosił Just to okulary. read, otherwise I can see you Tylko without. do czytania, bo tak to was świetnie widzę. But I want to tell you about my good friend. Ale chcę teraz powiedzieć o moim dobrym przyjacielu. I personally met him a number of years ago. Osobiście spotkałem się z nim wiele lat temu. He is a very, very highly educated person. On jest osobą wysoce wykształconą. He knows or has the answer in many, many subjects in life. On zna odpowiedzi w wielu przedmiotach, na wiele rzeczy. A question tonight, a question to you. I pytanie dla was dzisiaj. How many have good friends? Good Ilu friends. z was ma naprawdę dobrego przyjaciela? Now, how many of you have bad friends? Bad. A ilu z was ma złych przyjaciół, którzy was rozczarowują? Be honest. Bądźcie szczerzy. About 50%. Około 50%, tak szacuję. You're disappointed. He's my friend, and suddenly he disappoints you. No jak to jest? On jest moim przyjacielem i nagle mnie rozczarowuje. But the friend I'm going to talk about tonight, Ale ten przyjaciel, o którym wam dzisiaj I met powiem, him personally. ja go spotkałem osobiście. Number one, On jest numer he 1. never disappoints I you. on nigdy nie No zawiedzie. matter 24 hours a day, 7 days a week. Nigdy. Bez względu 24 godziny na dobę. Przez 7 dni w tygodniu. And when Nigdy nie zawodzi. when you come to this friend,
Kiedy przychodzisz do tego przyjaciela. You don't have to wait a long time to meet him. Nie musisz czekać w kolejce, nie musisz czekać długo, żeby się z nim spotkać. I hear you have a problem in your hospital in Poland, not like we do in Canada. Ja słyszałem, że wy mieliście problem tutaj w szpitalu, taki jak my mieliśmy w Kanadzie. The doctor says, come and see me at 3 o'clock. Ponieważ lekarz mówi, możesz przyjść na wizytę do mnie o 3:00. So you go to the hospital, wait for 3 o'clock. Tak, więc przychodzisz do szpitala o 3:00, czekasz na lekarza. Half an hour later, the doctor's not there yet. Pół godziny później lekarza w dalszym ciągu nie ma. You wait for your doctor. Czekasz na swojego lekarza. A long time. Długi czas. In Canada, we wait sometimes 1 or 2 hours. W Kanadzie jest tak samo, czasami musimy czekać But the godzinę albo doctor dwie. said at 3 o'clock. Ale przecież lekarz powiedział o 3:00 mam And być. now it's 5 o'clock, I'm still there. Jest 5:00 i ja dalej czekam. But my friend tonight, Ale moi drodzy, ten przyjaciel, when he says 3 o'clock, kiedy on mówi 3:00, he's there with you. to jest tam o 3:00. No disappointment. Nie ma rozczarowania. How many of you like to have that kind of friend? Ilu z was chciałoby mieć takiego przyjaciela? He's always a good friend. On zawsze jest tym dobrym przyjacielem. Because he has never given a wrong answer. I nigdy nie udziela złej odpowiedzi. He helps everyone the same way. I pomaga wszystkim w taki sam sposób. You and I, let's be honest, we have favorites. You know, I love this person more than I love this person. Ty i ja, powiedzmy sobie szczerze, mamy swoich ulubieńców. Mówimy, tego lubię bardziej, tego lubię bardziej. But my friend loves everybody the same. Ale mój przyjaciel wszystkich lubi tak And he samo. loves me just as much on Sunday as on Monday. I kocha mnie tak samo w poniedziałek, jak i w niedzielę. Some of our friends, they don't love us the same every day. Niektórzy mają takich przyjaciół, którzy nie kochają ich tak samo But codziennie. this friend, I'm going to give you his name in a little while. Ale ten przyjaciel, którego imię za chwilę wam podam And I will give you his phone number. i dam wam nawet numer telefonu do And niego. you'll find out what I tell you tonight is right, is true. I zobaczycie, przekonacie się, że to, co wam mówię dzisiaj, że to So jest he loves prawda. everybody the same. That's beautiful. On kocha każdego tak samo i to jest piękne. How disappointed sometimes we are here on earth. Jak bywamy czasami rozczarowani, będąc tu na ziemi. And he understands every problem. A on rozumie każdy problem. Sometimes we ask ourselves, Czasami zadajemy sobie pytanie. God, I have all these problems. Mam tyle problemów, I have all these difficulties in my life. tyle okoliczności w moim życiu, And no one has the answer. a nikt nie ma na nie odpowiedzi. But my friend does. Ale mój przyjaciel He ma. understands your problem, physically, spiritually, mentally. On rozumie wszystkie wasze problemy, cielesne, duchowe i umysłowe. And when you need medication, Kiedy potrzebujesz lekarstwa, sometimes your doctor gives you the wrong medication. to może się zdarzyć, że twój lekarz da ci niewłaściwe lekarstwo And it doesn't help. i ono nie pomoże. Then he tries another I medication. próbuje wtedy dać ci coś But innego. my friend never gives you the wrong medication. Ale mój przyjaciel nigdy nie da ci złego lekarstwa, nigdy nie wypisze ci niewłaściwej recepty. When you call him, Kiedy wołasz do niego, my good friend, mój dobry I'm going to przyjaciel, give you his phone number. dam wam jego He numer. never prescribes the wrong medication. On nigdy nie przepisuje złego lekarstwa. Wow, what a friend! Co za I can przyjaciel. trust him with the medication. Mogę mu ufać nawet w kwestii lekarstw. I mean, they tell us that about 45,000 people die in the United States because of wrong medication. Mówi się, że około 45,000, ja? Yes, Około yes. 45 000 ludzi rocznie umiera w Stanach Zjednoczonych ze względu na to, że został im przepisany niewłaściwy lek. So you trusted your doctor. Tak więc ufasz swojemu lekarzowi, He writes what kind of medication, pills you need. a on przepisuje ci lekarstwo czy tabletki, jakich potrzebujesz. And you have faith in those pills. I ty masz ufność, masz wiarę, że te tabletki ci pomogą. And you find out it's not the right one. A później przekonujesz się, że no niestety to nie była właściwa rzecz. But my friend never gives you the wrong pills. Ale mój przyjaciel nigdy nie da ci niewłaściwych And here's tabletek. another beautiful thing. Jest jeszcze jedna, kolejna. My piękna friend rzecz. never charges you any zlotys. Nigdy nie obciąży cię żadnym rachunkiem. Free. To jest za darmo. Free, think of it. Za darmo, do wzięcia. There's expensive medicine out there, but my Jest, friend... ja go sorry.
Jest wiele drogich lekarstw. What a doctor. Ale ten lekarz What cię a nigdy nie friend. obciąży. Co za lekarz, co No za money, you don't przyjaciel. have to pay him. Nie musisz mu płacić. And he's never too late. I wiecie co, on się nigdy nie spóźnia. When you call him, Kiedy dzwonisz do niego, the telephone is not busy. to telefon nigdy nie jest zajęty, It's a special number. bo to jest specjalny And I'll numer. give it to you in a short while. Za chwilę wam go podam. But when you call this number Ale kiedy zadzwonisz na ten and you numer listen, i słuchasz you listen what is being said, to, co jest tam mówione, and then if you have faith and believe what is said, i jeżeli masz ufność, jeżeli wierzysz w to, co on mówi, you are a totally different person. to stajesz się od razu całkowicie inną osobą. If you trust what my friend says to you, Jeżeli ufasz temu, co mój przyjaciel mówi do ciebie. but one thing he wants you to be honest. Ale jednej rzeczy, której on oczekuje Not all tego, że friends are będziesz honest, uczciwy. Bo nie wszyscy przyjaciele są uczciwi. but this friend that understands us Ale ten przyjaciel, który nas rozumie, is honest every time on you call. jest uczciwy, jest szczery za każdym razem, jak dzwonisz. Because he has come to help. I told you he's a highly educated person. Ponieważ on przychodzi z pomocą i on ma dobre When wykształcenie. he was 12 years of age, Kiedy miał 12 lat, he was in a big conference. był na wielkiej konferencji. Thousands of people. Tam były tysiące ludzi. And his parents took him to this conference. Jego rodzice zabrali go na tą konferencję. And he got lost. I on się tam zgubił. They couldn't find him for 2 days. Nie mogli go odnaleźć przez 2 dni. And when they did find him, I w końcu, kiedy go they znaleźli, said, "Where were you? gdzie byłeś? We were looking for you 2 days." Szukamy cię od 2 dni. And his answer was, A jego odpowiedź była, even as a young person, będąc nawet taką młodą osobą, I have to do that which I feel in my heart to do, and that is to do good to other people. ja robię to, co czuję w moim sercu, dobre rzeczy I dla have innych to ludzi. tell them how to live a good life. Ja muszę im powiedzieć, jak powinni żyć, jak powinni prowadzić dobre życie. And then when he turned 30 years of age, I kiedy ukończył 30 rok życia, he revolutionized the whole world. zrewolucjonizował cały świat. His name became famous in every country of the world. Jego imię stało się sławne na całej kuli ziemskiej, w każdym kraju. Everybody in this world I każdy na tym świecie, that called upon him który woła go, wzywa go used the proper telephone number i korzysta z tego odpowiedniego numeru telefonu, they were overwhelmed with joy. jest przepełniany radością. Finally, I have found somebody that can help me. O, w końcu znalazłem kogoś, kto jest w stanie mi pomóc. And the world is never the same since. The world is never the same since. I od tamtego momentu już świat nie jest taki sam. And he's there for you and me tonight. I on jest dzisiaj tutaj dla ciebie i dla mnie. But he wants you to be honest Ale chcę, żebyś był szczery with your requests. ze swoimi prośbami, pytaniami. He will always give you the best advice. On zawsze udzieli ci najlepszej rady. Believe it or not, Wierz mi lub nie, but he's also able to give you a better job, ale on jest w stanie dać ci lepszą pracę, better clothes. lepsze ubranie. Look, my new shirt. O, moja nowa koszula. He'll give you a better place to live. Lepsze miejsce do mieszkania. We found that in Katowice to be true. I przekonaliśmy się, że to jest prawda, będąc tam w Katowicach. The alcoholics and drug addicts that were there, Alkoholicy, ludzie uzależnieni od narkotyków, którzy tam byli, those that obeyed the word and listened to what I said, ci, którzy tam byli, którzy słuchali słowa tego, co ja mówiłem, what I said about my good friend kiedy opowiadałem o moim dobrym przyjacielu, who loves który kocha everybody. każdego. They came to Jesus to the front. Wychodzili do przodu, wychodzili do Jezusa. Yes, and they met my good friend at the altar. They met my friend at I the altar. spotykali się z moim najlepszym przyjacielem przy Well, ołtarzu. you know, this friend is Jesus of Nazareth. Wiecie, tym przyjacielem jest Jezus z Nazaretu. Hallelujah. Halleluja. Every point I mentioned tonight, Każdy punkt, o którym dzisiaj wspomniałem. He is not a God way up in the clouds, On nie jest Bogiem schowanym gdzieś wysoko w chmurach, but He is a God down here. ale jest Bogiem tutaj.
interested in your life and mine. Think of it. Bogiem, który jest zainteresowany Twoim i moim życiem. Myśli o nas. What you do every day, He's interested. On jest zainteresowany tym, co robisz każdego dnia. No problem too big. I żaden Twój problem nie jest za duży dla Niego. You can even call Him long distance. I możesz dzwonić do Niego na dużą odległość. You can use your handy and call Him. Możesz podnieść swoje ręce, możesz skorzystać z rąk i dzwonić. So the telephone number is Numer telefonu jest taki. PSALM. Psalm. 5015. Never busy. Nigdy nie jest zajęty. Never busy. Nigdy nie jest zajęty. During the night. Nawet w nocy. 3 o'clock in the morning. 3 rano. You can call my friend. Możesz dzwonić do mojego And he's not going to say, przyjaciela. I'm tired, I have to I on sleep. ci nie odpowie, no sorry, ale jestem zmęczony. But he will listen to your need. Ale wysłucha Twoich potrzeb. This is what the telephone number says. To jest jego numer telefonu. Call, it says the word. Call, yes? No, just say it. Okej. Zadzwoń. It says call. Many times you call a friend. Wiele razy dzwonisz do You przyjaciół. call your neighbor. Dzwonisz do sąsiadów. But this time the Bible says, Ale tym razem Biblia mówi: call upon me. wołaj, dzwoń do mnie. Not a denomination. Nie do denominacji, No priest, no pope. nie do księdza, nie do popa, No kikoszki. nie do karkoszki, But call my good friend. ale dzwoń do mojego dobrego Jesus, przyjaciela. the Son of the living God. Jezusa, Syna żywego Boga. And here's the promise. Read the rest I of the verse. tutaj jest obietnica. It says, call upon me in the day of trouble. Jest tu powiedziane: wzywaj mnie w dniu niedoli, And I will deliver you. a ja Cię wybawię. Underline that word. Podkreślcie sobie to. He will, not could, maybe, but he will. Nie, może, prawdopodobnie, ale na pewno wybawię Cię. He will deliver thee. On wybawi Cię. And you shall shout for joy. I będziesz krzyczeć z radości. You shall glorify my name. Uwielbisz moje imię. What a friend tonight. Co za przyjaciel. What a friend. Co za przyjaciel. Call and I will answer. Zawołaj, a ja Ci odpowiem. I hope that my prayer tonight that you will meet this friend. Ja będę się modlił, abyście spotkali dzisiaj mojego przyjaciela, Who knows your need tonight. który zna Twoją potrzebę, tą, którą masz Who dzisiaj. knows of your disappointments the last week. Który zna Twoje wszystkie rozczarowania z ubiegłego tygodnia. You've tried different ways. You tried different ways to find happiness. I próbowałeś na wiele sposobów znaleźć szczęście, But you could not find it. ale nie potrafiłeś. And then if we read Psalm 51, I jak czytamy Psalm 51, verse 12, wiersz 12, it says, restore the joy of the Lord, of my salvation. It is Psalm 56? No, 51. 51. Verse 12. Verse 12. Psalm 51. It says, I przywróć mi radość z wybawienia Twego. It's the other verse in Polish Bible. It's 14 wiersz jest. U niego jest 12. restore unto me the joy of my salvation. Przywróć mi radość z wybawienia Twego. That's the promise of God for you and me. Bóg składa taką obietnicę. To jest Jego obietnica dla mnie i dla Ciebie. And Psalm 54 says, 55, Psalm 55, I Psalm 55, the first verse. pierwszy wiersz It says, mówi. give ear to my prayer, Drugi wiersz. Boże, nakłoń ucha ku modlitwie mojej O God, and hide not thyself from my supplication. i nie ukrywaj się przed błaganiem moim. That is the promise for you and me tonight. Taka jest obietnica dla Ciebie i dla mnie. Verse 16 says in Psalm 54, Psalm 54, 16, it hasn't got 16. Psalm 54, wiersz 16 nie mamy. 55 maybe. Yes, yes, right there, right. Oh, it's 55, yeah? Yes. Psalm 55, wiersz 14. It says that for me, I will call upon God. To też nie jest Is it wrong? 14. Different Yeah. version, you Bible again. Verse 16. Yeah, read it in English, please. It says,
As for me, I will call upon God. Jeżeli o mnie chodzi, będę wołał do Pana, tak? Nie And the wątpię. Lord shall save me. I Pan mnie wyratuje, Pan mnie wybawi. Hallelujah. The Lord Hallelujah. shall save me. Pan mnie wyratuje. So whatever situation you may be in, 17. whatever problem you may have, Jakikolwiek problem masz, whatever sickness the doctor says you have, bez względu na to, jaką chorobę lekarz stwierdził, że masz, this verse tells us tonight to ten wiersz mówi nam that God dzisiaj, is alive for you. że Bóg jest żywy dla Ciebie. I will call upon God, Będę wołał do Pana, and the Lord shall save me. a Hallelujah. Pan mnie wybawi. That is a message from God, not from myself. To jest posłanie od Boga, to jest wiadomość od Boga, nie ode mnie. And this is what I want to experience with you. I to jest to, czego chciałbym, żebyście doświadczyli The power of dzisiaj. God. Mocy Bożej, The Holy Spirit fire. Ognia Ducha Świętego. If you're thirsty tonight, Jeżeli jesteś spragniony if dzisiaj, you're hungry for the real thing of God, the things jeżeli of God, jesteś głodny prawdy Bożego Słowa, you came to the right place. to przyszedłeś we właściwe miejsce. Because Jesus of Nazareth is here. Ponieważ Jezus z Nazaretu jest tutaj. So your problem is not too big. I więc twój problem nie jest za duży. Often we look at how big a problem is. My często patrzymy i mówimy, och, jaki on jest wielki, ten mój problem. Impossible. On jest niemożliwy do But let rozwiązania. us tonight look how great God is, not how great my problem. Ale dzisiaj nie patrz na swój problem, jaki masz duży problem, ale patrz na to, Amen. jaki Let's look wielki how jest great Bóg. God is. Zobacz, jakiego masz wielkiego Boga. And your problem will become so small, A twój problem będzie malał i malał. and you'll start rejoicing I będziesz się radował, that Jesus Christ has helped you overcome that problem. że Jezus Chrystus pomógł ci przejść ten problem. Because He is the same yesterday, today. Ponieważ On jest taki sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Some people don't want to believe that today. Niektórzy ludzie nie wierzą w to dzisiaj. Evangelical people in America are preaching that is not so. Nawet ewangeliczni chrześcijanie w Stanach Zjednoczonych głoszą, że tak wcale nie jest. But from experience we know Ale z naszego doświadczenia wiemy, God cannot lie. że Bóg nie kłamie. He is what He says in His Word He is. On jest tym, którym mówi w tym słowie, że jest. Call upon me Wołaj do mnie in the day of trouble, w dniu niedoli and I will answer. i ja ci odpowiem. After we were here last year, Po tym, jak byliśmy tutaj w zeszłym roku, we went to northern Germany.